Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Студенты бӕрӕгбон. Татьянайы боны цытӕн фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Цы сын бантыст азы дӕргъы, сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Иудзинады арвайдӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнмыггагон ерыстӕ. Иууыл ӕнӕмӕт ӕмӕ циндзинады рӕстӕг студентон цард. Ацы рӕстӕджы чидӕртӕ банкъары фыццаг уарзты фӕкаст, чидӕртӕ та саразынц ӕнтысты фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ. Фӕлӕ алкӕй миддунейы дӕр ацы рӕстӕг баззайы хъарм мысинӕгты хуызы. Нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой Татьянӕйы бон. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕвзонг фӕлтӕрӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр дзуаппытӕ радта фӕсивӕды цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Гитарӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕргом ныхас Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд президент Гаглойты Аланы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студентты фембӕлд, кӕцы ӕрымныхгонд ӕрцыд студентты бонмӕ. Уый уагъд ӕрцыд президентимӕ ӕргом диалоджы хуызы, кӕцы ацы аз уыд официалон мадзалы хуызӕн нӕ, фӕлӕ хаста хӕларадон нысаниуӕг. Фембӕлдӕн йӕ райдианы сфӕлдыстадон атмосферӕ сарӕзта паддзахадон университеты студент ӕмӕ нӕ коллегӕ Плиты Олег. Уый сыхӕст кодта зарӕг мультфильм «Бременские музыканты», кӕцыйы зарыдысты залы уӕвджытӕ дӕр. Чего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла. Мадзал ахӕм ӕнӕофициалон ӕгъдауӕй райдайын студенттӕн фадат радта фембӕлды сӕйраг хайрӕстӕджы сӕхи сӕрибарӕй дӕр фӕхатынӕн. Уыдонӕн фадат уыд президентмӕ комкоммӕ фарстытӕ дӕттын ӕмӕ йемӕ ӕргомӕй ныхас кӕнынӕн. Фӕсивӕды цымыдис кодтой алыхуызон фарстытӕ, сӕрмагонд цардӕй суанг ахсджиаг паддзахадон хъуыддӕгты онг дӕр. Гаглойты Алан йӕ хъусдард аздӕхта паддзахадон университеты медиахолдингы ӕнтыстытӕм. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, ЕГУ-ТВ-йы ахсджиаг нысаниуӕг национ информацион тыгъдад аразыны хъуыддаджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ университетон телеуынынад ӕрмӕст республикӕйы царды фӕдыл нӕ дзуры, фӕлӕ ма уникалон практикон фӕзуат у фидӕны журналисттӕн дӕр. Мы видим, что если взять в частности ЮГУ-ТВ, это с одной стороны возможности для, не только для университета и для журналистов ЮГУ, это приобретает более масштабное значение республиканское. За пределы республики вы вышли уже давно. Благодаря вашим, в том числе и телеграм-каналам, на которых вы ставите и распространяете соответствующую информацию. Благодаря тем и форумам, и тем молодежным мероприятиям, в которых вы принимали участие и в прошлом году, и мы с вами знаем, что и в текущем году будет еще больше мероприятий, на которые уже приглашена молодежь республики. Бываю гордый, всегда бывает приятно видеть на различных мероприятиях. Студенттӕй сӕ иу бацымыдис кодта фӕстаг рӕстӕджы президентӕн иууыл зындӕр рахӕсгӕ фӕндон цӕуӕд уымӕ. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бынаты хуымӕтӕг фарстытӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ иууыл зындӕр у сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонтӕн фӕстаг хӕрзбон дзурын, банысан кодта президент. Вообще почти мӕнӕ сӕппӕрозы дӕргъы хӕстон лӕппутӕ сӕ уд радтой мӕ сӕ бавӕрдтам. Ӕвсирӕтты дыууӕ ныхас зӕгъын ӕмбӕлын бойде. Мӕ адӕймагимӕ нымайы бон фӕнды ам ӕмбал, фӕнды уырдӕм дӕр ныууайын бойде ӕмӕ хӕдӕг дӕр ӕй зонут, уым ӕмбал мӕстыуи фӕстӕ. Йӕ сӕрдоскъуыдимӕ дӕр азы исмӕтысы дӕр кумӕ зӕххойвӕд зӕрдӕсунгӕг вӕййы. Хъуыры адӕм бойде ныхас сын вӕййы. Мӕ уымӕ нӕма президент алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ ма президенты уӕддӕр уӕлдай хӕсмӕ, уӕлдай уӕззайӕн бойде. Ахсджиаг паддзахадон хӕстӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл фарстыты нымӕцы уыд иууыл актуалондӕр темӕтӕй сӕ иу автотранспортон фӕрӕзтӕн таможнӕйон документтӕ сфидар кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ног тарифтӕм рахизыны фӕдыл документ Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафыст ӕрцыд 2012-ӕм азы. Ныры рӕстӕджы та ацы бадзырдыл ма сразы уӕвынӕн гӕнӕн нӕй. Уыимӕ иумӕ баконд ӕрцыд стыр куыст, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ ӕмбӕстӕгты ӕнцондӕрӕй Евразиаг таможнӕйон цӕдисы стандарттӕм рахизын кӕнын, бамбарын кодта Гаглойты Алан. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 2002-ӕм азы бафысгӕ документтӕм гӕсгӕ ног тарифтӕ сӕ тыхы хъуамӕ бацыдаиккой 2005-ӕм азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ. Почему этот вопрос возник? Здесь растамаживали автотранспортные средства и потом вывозились на территорию Российской Федерации. И на сегодняшний день, на 2021 год, таких машин было 2600 с лишним. Если бы эти автотранспортные средства были растаможены на территории Российской Федерации, тогда бы речь шла о миллиардах. И наши российские коллеги абсолютно справедливо сказали: уважаемые коллеги, растамаживаете за копейки автотранспортные средства, потом они теряются на территории России, а бюджет Российской Федерации тем самым наносится бюджету России ущерб. Поэтому они до того уже, значит, договорились, о чем я рассказал, и с 2021 года должны были функционировать уже такие же тарифы, которые работают на территории Российской Федерации. Мы с ними договорились, продлили этот период до 1932 года. Конечно, даже с учетом продления и договоренностей с нашими российскими коллегами тоже болезненно все проходит. И мы это тоже видим. Но когда подписывается соглашение, есть обязательства и одной стороны, и другой стороны. Если ты уже подписываешь, то надо исполнять. Сегодня нам на Фембӕлды рӕстӕджы райхъуыст фарст республикӕйы законадон базӕйы фӕдыл дӕр. Если бы каждый закон имел рейтинг полезности, какой закон вы поставили на первое место? Президент дзуапп кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы нӕй дыккаг радон закъӕттӕ ӕмӕ банысан кодта, алкӕцы нормативон акт дӕр ахсджиаг кӕй у стабилондзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ паддзахадон институтты арӕзтадӕн. Беседӕйы сӕйраг темӕтӕй сӕ иу ссис культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл фарст нысаниуӕгджын бынӕтты фӕдыл дзургӕйӕ, кӕцыты равдисӕн уаид ӕрмӕст туристтӕн нӕ, фӕлӕ студенттӕн дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы бирӕ ис табуйы ӕмӕ рӕсугъд бынӕттӕ, кӕцыты фенын ӕмӕ зонын хӕсджын у махӕй алчидӕр. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ӕртыккаг аз республикӕйы архайы проект, кӕцыйы нысан у табуйы бынӕтты фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын. Уый пырхытӕ сты сӕ фылдӕр. Мӕ кӕд абон республикӕйӕн уыцы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уыцы фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй сӕ абон иууылдӕр фӕстӕмӕ саразӕм, ӕдкомофтӕ бакӕнӕм, мӕ пырхуат дӕр мауал кӕной, ӕмӕ хӕмпӕл мауал кӕной, ӕмӕ чъизи ма кӕной. Фарон дӕр ӕмӕ асиаз дӕр уже алы ведомство дӕр практически зоны, чи кӕсы жуар ӕмӕ кӕсы историкон сырд сыгъдӕг кӕнджынис. Там иу дӕр, конечно, рохуаты нӕ баззайджинасы хъуыддаджы мидӕг. Ӕмӕ мӕ сымахӕй стыр ныфс ис, уӕхӕдӕг ноджы кӕстӕрдӕр фӕлтӕртӕн уӕхи сӕвиттоныл, уӕхи примерыл кӕй фенын кӕнджыстут. Ашы хъуыддаг, иумиаг хъуыддаг кӕй у, аргъ кӕнын ын кӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ фыдӕлты ном, нӕ фыдӕлты хъуыддаг рох нӕ кӕнӕм, фӕлӕ иумӕ фыдӕбон кӕнӕм. Студенттӕ цымыдис кодтой республикӕйы райрӕзтӕн приоритетон цахӕм проекттӕ сты, уыцы фарстмӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕ сты хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ сӕудӕджерад. Сӕйрагдӕр объекттӕй сӕ иу консервон заводы арӕзтад. Сывзӕргӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, кӕцытӕ фӕзындысты ахӕм егъау хъуыддаг ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы, проект дарддӕр дӕр активонӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Поступает противоречивая информация, значит, то подается одна информация, потом, значит, работники данного предприятия говорят и озвучивают другую информацию, поэтому здесь надо сесть, пригласить все заинтересованные стороны и разобраться. Я нисколько не сомневаюсь, что этот вопрос Мы разберем. Те, кто хотели или исходили из каких-то личных интересов, кто бы они ни были, будут наказаны. А те, кто работает, начиная от простых рабочих рук, они будут работать и получать соответствующую заработную плату. Мадзалӕн хатдзӕг саразгӕ президент студенттӕн загъта ахуыры ӕмӕ сӕрмагонд царды ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Основной фундамент все равно наши ценности. Не гъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ ныййарджытӕ. Уыдон сты, адӕймаг сӕвлынчой кӕнын байдайы, сфӕнды куы аразай ӕмӕ сфӕнды фӕндагыл куы лӕууай, уӕддӕр. Поэтому я больше чем уверен, что в Юго-Осетинском государственном университете эти ценности на своем месте. И когда вижу такую молодежь, таких студентов, то чувство гордости переполняет. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рахӕсгӕ ӕппӕт хъӕппӕристы фарсмӕ кӕй балӕууы, уый тыххӕй. Студенттӕн та загъта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны цымыдисон царды ӕмӕ сӕ иууыл стырдӕр фӕндтӕ сӕххӕсты фӕндиӕгтӕ. Мӕн фӕнды зӕгъын фыццагдӕр бузныджы ныхӕстӕ дӕн Алан Эдуарды фырты тыххӕй ӕмӕ абон кӕй ссардтай рӕстӕг, ма абоны диссаджы бӕрӕгбоны кӕй дӕ нӕ студенттимӕ. Мӕ фӕнды гъӕуы тыххӕй дӕр зӕгъын дӕн бузныг ӕмӕ алы хатт дӕр ссарыс рӕстӕг, цӕмӕй уай нӕм мадзалты райсай хайад. Ӕрӕджы дӕр уыдтӕ мӕнӕ Ног азыл куы мбӕлдыстӕм, уӕддӕр немӕ уыдтӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр, хъарм ныхӕстӕ дӕр уыдысты студентты рдӕм. То, что студенты являются гордостью не только наша гордость преподавателей, ректора, а еще и гордость всей республики, гордость президента, это и так видно, потому что я смотрю, как грамотно была поставлена речь у всех у вас. Видно, что вы являетесь людьми разносторонними. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан сӕрмагондӕй арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады коллективӕн, уӕлдайдӕр та йӕ къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Аллӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийӕ хорзӕхджын кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Уыдон уӕлахиздзау систы номинаци «Единение» 2005 азы хыгъдмӕ гӕсгӕ хуыздӕр журналистон куысты тыххӕй. Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта паддзахадон университеты музейон комплекс дӕр. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Медойты Ренат, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ абоны рабадты. Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тадтаты Дзамболат банысан кодта, цӕмӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ егъау хъусдард аздахой сӕ архайдмӕ ӕмӕ равдисой куысты ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ауагъта ацы аз фыццаг рарӕхгонд ӕмбырд. Йӕ райдианы Тадтаты Дзамболат ӕрсидт ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй афоныл ӕмӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕной сӕ разӕвӕрд хӕстӕ. Уважаемые коллеги, перед правительством в целом и перед каждым ведомством президентом поставлены конкретные задачи по исполнению всех взятых обязательств, в том числе и социального характера, они должны полностью исполняться. Имеются гарантии, которые должны исполняться в течение года. Каждый руководитель должен всецело понимать, что перед ним стоят конкретные задачи, и эти задачи должны исполняться. Напоминаю всем, что на территории республики действует единое трудовое законодательство. Все мы должны принимать активное участие в работе правительства, чтобы все присутствовали на рабочем месте, все отвечали по обращениям граждан и все полностью выполняли все свои обязательства. Дарддӕр хицауады уӕнгтӕ бавдыстой хыгъдтӕ ацы мӕй бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ бавдыстой ацӕугӕ азы плантӕ. Тадтаты Дзамболат куыд банысан кодта, афтӕмӕй бакӕнгӕ куысты тыххӕй лӕмбынӕг хыгъдтӕм та байхъусдзысты хицауады радон ӕмбырды. До 1 февраля, чтобы все отчеты были в расположении правительства и чтобы мы их изучили и подготовили соответствующий отчет в парламент. Экономикӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъотайты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст райдыдта республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ног паддзахадон программӕйы реализацийыл. С коллегами из Минэкономразвития Российской Федерации прорабатывается ряд нормативных документов, которым мы будем руководствоваться в реализации этой программы. Это и порядок льготного кредитования, это и программу, которую заложили по поддержке личных подсобных хозяйств. Активизировали работу по подготовке закона, нового закона о поддержке малого и среднего предпринимательства. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Цоциты Зауыр банысан кодта, куыст кӕй цӕуы ног инвестицион программӕ саразыны фӕдыл. Как только мы согласуем, утвердим, сразу активными темпами приступаем к проектированию и непосредственно при благоприятных погодных условиях будем приступать к работе. Заур Владимирович, прошу вас держать на контроле вопросы реализации инвестиционной программы, так как они в том числе обязательства республики перед нашим стратегическим партнером и в первую очередь, конечно же, перед нашими гражданами, исходя из того, что мы должны создавать комфортные условия для проживания на территории Республики Южная Осетия. Попрошу интенсифицировать работу в формировании 26-28 для того, чтобы вовремя начать проектирование и начать реализацию программы. Культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Рада дӕр ӕрдзырдта ивгъуыд азы цы куыст баконд ӕрцыд ӕмӕ ацы азы плӕнтты тыххӕй. Сӕрмагондӕй йе ргом аздӕхта культурон объекттӕ цалцӕг кӕнынимӕ баст проблемон фарстытӕм. По приоритетности вот рассматривать, то незамедлительно надо вот решить вопрос с кровлей здания госансамбля «Симт», потому что там ситуация на самом деле критическая. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан фехъусын кодта, ацы фарст скъуыддзаг кӕй цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕджы сӕрмагонд хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Материал дӕр мӕнӕн ис, ластам ӕй. Ластам ӕй, просто джакъа погодные условия. Куыддӕр погодные условия нын бар радтой, афтӕ даже сметана я фактически затратата им банымадтам нӕ. Басӕрдысты мӕ райдауджысты аразын сразу. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Суслан дӕр ӕрдзырдта йӕ дарддӕры плӕнттыл. В контексте законотворческой деятельности нами подготовлен законопроект касательно предельных надбавок лекарственных препаратов, касающихся из списка жизненно необходимых лекарственных препаратов, который внесен в повестку на заседание правительства 28 января и, надеюсь, будет коллегами поддержан. Далее в контексте этой работы нами продолжается работа по развитию нормативно-правовой деятельности в контексте цифровизации. Это та работа, которую продолжает Министерство здравоохранения. Нам предстоит большая деятельность в этой сфере. Тадтаты Дзамболат ма ӕрдомдта, цӕмӕй закъондӕттӕг архайды плӕнттӕ лӕвӕрд цӕуой алы ӕхсӕз мӕйы дӕр. В плане законотворчества и в плане нормотворчества у нас очень большая работа, очень много пробелов, поэтому в этом направлении надо активизироваться. Кӕронбӕттӕны хицауады сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тадтаты Дзамболат ноджы иу хатт ӕрсидт алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй сӕ архайд фӕактивондӕр кӕной алы фадыджы дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информаци рауагъд абон. Победили вместе. Сӕрмагонд проекты фӕлгӕты нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц Фыдыбӕстӕон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ. Программӕ ӕнтыстджынӕй реализаци ӕрцыд Знауыры районы. Ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ӕмбырды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Уӕлахизы лыстай азы цы хӕсты цытӕн Знауыры районы реконструкци ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд, уыдонӕн районы цы цыртытӕ ис, уыдон. Ацы сӕрмагонд проект реализаци цӕуы проект «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины президентон грантты фонды хъӕппӕрисӕй. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Губусты Алан ауагъта ӕмбырд. Уым хайад райстой ацы хъуыддагыл чи куыста, уыдон, стӕй ма депутаттӕ дӕр. Программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд 14 объекты. Гобозты Алан бахатыд, цӕмӕй цыртыты арӕзтадыл чи куыста, уыдон бӕстон информаци радтой, цы куыст сын бантыст ӕмӕ ма сын цы баззад бакӕнинаг кӕронмӕ, ӕппӕт уыдӕттыл. 14 объект нӕм арӕзт ӕрцыди. Мӕджы ответственнитӕ чидӕриддӕр сты, мӕджы чи куыста, уыдонӕй мӕ фӕнды фехъусын, сарӕзт ӕрцыдис. Мӕ маджарыст кӕмӕн не сты кӕронмӕ, уыдонӕн ма чысыл баззади аразинаг, мӕ сӕмӕ баззади аразинагӕй, сӕ нӕ сыди кӕронмӕ арӕзт. Зиулеты хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзуццаты Лариса загъта, сӕ районы ӕртӕ цыртӕй дыууӕ бӕстон арӕзт кӕй ӕрцыдысты, ӕмӕ адӕм дӕр райгонд сты арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст ӕрцыдысты, уымӕй. Иры хъӕумӕ ма сын баззад иу цырт сцалцӕг кӕнын. Ӕмӕ уымӕ дӕр ӕрӕвналдзысты, куыддӕр боныгъӕд фӕхуыздӕр уа, афтӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕудзысты, уыдон бӕрӕг кӕндзӕн Гобозты Алан йӕхӕдӕг. Дыууӕ памятникы мын сты тынг, тынг хорз арӕзт. Абон дӕр адӕм спасиботӕ фӕзурынц, что уж памятниктӕ ахӕм хорз арӕзт сты. Хъорнисы хъӕууон администрациимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдонӕй дӕр дыууӕ объекты арӕзт ӕрцыд, иу мемориалон комплекс Хъорнисы ӕмӕ Бехъмары хъӕуы та ногӕй арӕзт ӕрцыд цырт. Ӕмбырды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕлдай ӕхсызгон хъуыддаг уый у, ӕмӕ бирӕтӕ ацы объектыл кусгӕ сӕ хӕсыл банымадтой бакусын ӕнӕ куыстмыздӕй, цӕсгомджынӕй ӕмӕ ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ бахастой сӕ хайбавӕрд. Бехъмаронӕй нызарджынӕн афтӕмӕ чи федта, уый алчидӕр зӕгъджини куыд рӕсугъд мӕ куыд дзӕбӕх арӕзт у. Тынг довольный сты адӕм иууылдӕр, чи куыста, уыдонӕй дӕр мӕ йӕ хуызӕй дӕр. Сагӕй дӕр мӕн афтӕ сӕсгомджынӕй басыдысты именно йӕ брусчаткӕ хуызӕн хъуамӕ у, куыд хъуамӕ у. Цъус рӕстӕг дӕр айвӕзти, ӕви тыххӕй мӕ сӕ фӕндыди, куыд хуыздӕр у. Гобозты Алан бузныг загъта иумиаг хъуыддаг саразынмӕ ахӕм бӕрндзинад чи равдыста ӕмӕ цӕсгомджынӕй чи фӕкуыста, уыдонӕн. Фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ уырыссаг паддзахадӕн, кӕдон нын ӕз фӕрӕзтӕ рахицӕн кодтой мӕ нӕ республикӕйы дӕр ӕмӕ нӕ районты дӕр ахӕм хорздзинӕдтӕ арӕзт ӕрцыди. Ай у нӕ история, нӕ сомбон. Бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын чидӕриддӕр лӕппутӕй районы мидӕг гыццыл дӕр йӕ тых баххуыс кодта, стӕсмӕ 100 фылдӕр йӕ тых тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнӕд. Куыд кӕсын, афтӕ тынг бирӕ лӕппутӕ фӕкуыста. Мӕ дӕр сомбон ӕви сӕ история баззади, сӕ ном баззади, ритхӕмӕ сомбон дедушкатӕ уыдысты, прадедушкатӕ уыдысты мӕ сӕ хъӕбултӕ, сӕ хъӕбул-хъӕбултӕ зурджысты, ашы памятниктӕ мах сарӕзтам. Мах рӕстӕджы арӕзт ӕрцыдысты. Стыр куыст баконд ӕрцыд районы иннӕ хъӕуты дӕр объекты аразджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой, цы куыстытӕ бакодтой, цас сын бахардз финансон фӕрӕзтӕ, ӕппӕт уыдӕттыл. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цыртыты арӕзтӕдтыл кӕй куыстой бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Культурӕйы фадыджы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Рада. Банысан ма ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерациимӕ культурон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕныны фадӕттӕ ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны аивадон коллективты архайд дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕджы. Культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Рада хатдзӕгтӕ сарӕзта азы мидӕг бакӕнгӕ куыстӕн. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр се нтыстджын архайды тыххӕй. Хыгъдон рӕстӕг равдыста стыр куыст баконд кӕй ӕрцыд ӕмӕ бабӕлвырд кодта нӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтысджынӕй ӕххӕстгонд кӕй ӕрцыдысты, уый, банысан кодта Зӕгъойты Рада. Я хотела бы поблагодарить всех за работу. Конечно, отчетный период показал и результативность в отдельных направлениях. Вместе с тем, очень много проблем, которые мы так и не смогли решить. Но я надеюсь, что в текущем году мы сможем акцентировать внимание на вопросах, которые до сих пор не решены. Раразмӕгонд ӕрцыд хъӕппӕрис хъӕууон клубтӕ ӕмӕ библиотекӕты реорганизацийы фӕдыл. Уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй 15 февралы онг конкретон хъуыдытӕ раразмӕ кӕной ацы фарсты фӕдыл. Йӕ нысан у оптимизаци ӕмӕ куысты гъӕд фӕуӕлдӕр кӕнын. Еще раз обращаю ваше внимание на важный момент. Речь о сокращении штатных единиц не идет. Но в том виде, в котором на сегодняшний день, скажем так, функционируют эти учреждения культуры, они дальше работать не могут. И чем быстрее мы это сделаем, тем легче и вам будет выстроить свою работу, и нам. Сӕрмагонд хъусдард Зӕгъойты Рада аздӕхта зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы куыстмӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, коллективы раз лӕууы стыр хӕстӕ. Уыдон нымӕцы гастрольтӕ дӕр «Золотое кольцо» кӕй хонынц, уырдӕм. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн ансамбль популярондӕр ӕмӕ ирон адӕмы хъӕзныг культурон бынтимӕ сценӕмӕкӕсджытӕ зонгӕ кӕнын. Обратите внимание, пожалуйста, на дисциплину в вашем коллективе. Перед Синдом поставлены большие амбициозные задачи. Вадим Юрьевич, вы сейчас в курсе, вам предстоит 10-дневный тур по Центральной России. Я надеюсь, что, Сергей Владимирович, завтра вы выйдете на работу, и вы сумеете призвать к дисциплине свой творческий коллектив. Ацӕугӕ аз ӕнтыстджын уыд паддзахадон драмон театрӕн. Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ къухдариӕгадӕн ахӕм стыр ӕнтыстыты тыххӕй. И в плане творчества был плодотворным прошлый год, и вообще в плане организации работы, и привлечения зрителя, и гастрольной деятельности. Единственное вот пожелание, конечно, легко сейчас нам в каком плане? Министерство культуры и русские сезоны, в частности, выделяют определенный грант ежегодно на постановку спектаклей русской драматургии. Вместе с тем, у нас театр национальный. Делайте упор на национальную драматургию. Сейчас мы знаем, что в текущем году у вас запланированы сразу 3 спектакля по произведениям осетинской национальной драматургии. Продолжайте, пожалуйста, работать в этом направлении и обратите внимание отдельное на работу с детской аудиторией. Иууыл стырдӕр ӕнтыстыты нымӕцы ис культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи кӕй сӕндидзыдта, уый. Ныры рӕстӕджы ам ахуыр кӕнынц 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Я знаю, какую огромную работу вы и ваш коллектив провели за последние 3 года для того, чтобы эта школа полноценно возродилась. И речь сегодня идет не о том, что вот вы сейчас в новое здание зашли. Нет. Вся работа по возрождению школы была проведена еще до того, как вы зашли в сентябре прошлого года в это здание. Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, стырдӕр хъусдард аздахын хъӕуы кадртӕ цӕттӕ кӕныны фарстмӕ. Уый ма бахахх кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг 2 азы фестырдӕр аивадмӕ баст професситӕм рӕзгӕ фӕлтӕры цымыдисдзинад. Афтӕ ацы аз республикӕйӕн Россотрудничествойы минӕварады хаххыл рахицӕнгонд ӕрцыд 4 нысанмӕ здӕхт бынаты, кӕцытӕм ахуырмӕ ацӕуын фӕнд кӕнынц 8-ӕй, уыдонӕй 5-ӕй ныв кӕнынӕй ӕмӕ 3 та зарынӕй. Ацы хъуыддаг дзурӕг у фӕсивӕды ӕхсӕн аивадмӕ тынгдӕр цымыдис кӕнын кӕй райдыдтой, ууыл. Историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл дзургӕйӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Ленингоры поселочы музейы реставрацийы фарстмӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн уникалон экспонаттӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕ семӕ зонгӕ кӕнынӕн. Зӕгъойты Рада ма банысан кодта Абайты Васойы музей республикӕйы культурӕйы цардмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый, ӕмӕ коллективӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ се стыр куысты тыххӕй. Очень у вас интересные бывают задумки, аж шахматный турнир. Это такой, интересный, скажем так, подход. В любом случае у нас музей работает. И вы свой вклад в это внесли уже. Республикӕйы бон банысан кӕныны рӕстӕджы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл стыр куыст бакодта национ музей. Ацы хъуыддаг та дзурӕг у ӕхсӕнадон царды музейон архайдӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, ууыл. Отдельно Мираму Максимовичу тоже спасибо. У нас 20 сентября в республике проходили масштабные мероприятия, посвященные 35-летию Республики Южная Осетия. И очень много было отзывов. И Мираб Максимович он постоянно неотлучно был в музее. Очень много положительных отзывов было по работе музея конкретно в эти дни. Хыгъдон ӕмбырды кӕрон Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг къорд организацийы нысан кӕндзысты сӕ сырӕзты юбилейтӕ. Уымӕ гӕсгӕ министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг сӕ къухдариӕггӕнджытӕм бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной хъуыдытӕ сӕ банысан кӕныны фӕдыл ӕмӕ сӕ бавдисой министрадмӕ. Кобуста Гуында, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Иудзинады арвайдӕн. Егъау спортивон мадзал ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы мыггӕгты хсӕн. Сӕ ауадзӕны сӕйраг нысан уыд национ спорты хуызтӕ ӕмӕ рагон ирон хъӕзтытӕ райтынг ӕмӕ парахат кӕнын. Ерысты хайад истой 13 мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Спортивон ерыстӕй дарддӕр ма мадзалы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты историон-культурон номыртӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ исӕн къорд. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнмыггагон ерыстӕ ирон национ спорты хуызтӕй ахӕм номимӕ Иудзинады арвайдӕ. Ерысты организатортӕй сӕ иу ресторатор Хуыбиаты Альберт. Растдӕр уый бакодта стыр куыст ахӕм егъау мадзал сорганизаци кӕныны фӕдыл, кӕцыйы хайад райстой хицӕн мыггӕгты минӕвӕрттӕ 100 адӕймагӕй фылдӕрӕй. Ерысты хайад истой 13 мыггаджы минӕвӕрттӕ: Кокойтӕ, Джиотӕ, Гӕджитӕ, Санахъотӕ, Козатӕ, Бететӕ, Хуыбиатӕ, Хъӕцмӕзтӕ, Уалытӕ, Хӕбӕлатӕ, Зассетӕ, Цыхуырбатӕ ӕмӕ Дудайтӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕхсӕз дисциплинӕйӕн: дурыхсынӕй ӕмӕ джопӕй, ивазӕнтӕй, фатӕй ӕхсынӕй, хъил ивазынӕй, баст-рестлингӕй ӕмӕ бӕндӕн ивазынӕй. Хуыбиаты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, ерыстӕ ауадзынӕн фадат фӕзынд иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады фӕрцы. Раздӕр уал нӕ командӕ ахӕм ерысты хайад райста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ сфӕнд кодтой ацал сӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ауадзын. Тыхы мидӕг нӕй хабар, тыхӕй тыхджындӕртӕ дӕр бирӕ фылдӕр ис мӕнӕ иудзинады хабары мидӕг. Ам ахӕм мыггӕгтӕ ис мӕ кӕдон абоны бон кӕрӕдзимӕ базонгӕ сты. Иуылдӕр фӕрнӕй зӕгъут, иудзинад не хсӕн уӕд, иудзинад не хсӕн уӕд, мыггаджы хсӕн, Ирыстоны хсӕн, уӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг уын. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, мыггӕгты ӕрдыгӕй ерыстӕм ахӕм стыр цымыдис у хорз хъуыддаг. 13 мыггаджы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой рагон ирон ӕмӕ ныр арӕх кӕмӕй нал пайда кӕнынц, ахӕм спорты хуызты уӕлахиздзау суӕвыны фӕдыл. Ацы ерыстӕн йӕ мидис уый у, ӕмӕ ирон мыггӕгты ӕхсӕн фӕзына иу хъуыды, иу хъуыдыйы фӕстӕ вӕййын иудзинад. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бузныгӕн хӕстӕ фӕнды зӕгъын, ацы ерыстӕ чи рымысыдис, кӕмӕн ис хайбавӕрд ус адӕмӕн. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Хуыбиаты Абейӕн, нӕ гыццыл Ирыстоны ирондзинад кӕй тавы ӕмӕ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй. Спортивон ерыстӕй дарддӕр ма мадзалы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты историон-культурон номыртӕ дӕр. Командӕтӕ алкӕцыдӕр бацӕттӕ кодта презентаци йӕ мыггаджы равзӕрд истори ӕмӕ кадджын гоймӕгты фӕдыл. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Спортивон скъолайы залы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм ӕмӕ разӕнгард кодтой ерысты хайадисджытӕ. Уыдон се ппӕт дӕр ӕвдыстой стыр бӕрндзинад, уый бӕрӕг уыд сӕ иу бакастӕй дӕр. Уӕлахиз къухты бафтын ӕнцон нӕ уыд, хъуыд спортивон быхсынад ӕмӕ арӕхстдзинад. Ерысты иуыл цымыдисондӕр уыд мас-рестлинг, спорты ацы хуызы дыууӕ хайадисӕджы сбадын кӕнынц ныхӕй-ныхмӕ. Сӕ къӕхты сӕрмагонд фӕйнӕгмӕ сбыцӕу кӕнгӕ. Ахӕм хуызы фӕархайынц ныхмӕлӕууӕджы хаххы сӕртыл рахизын кӕнын ӕмӕ йӕ къухтӕй хъил стоныныл. Ам стыр арӕхстдзинад равдыста пауэрлифтингӕй архайгӕ дунеон рекордсмен Кокойты Эдуард. Командӕты уӕнгтӕй алчидӕр ерысты хайад иста фӕуӕлахиз уӕвынӕн гарантимӕ ӕмӕ кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ кӕй ӕрымысыдысты, уыцы хъазтыты атмосферӕйы аныгъуылгӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы фылдӕр адӕм базондзысты нӕ историон бынты фӕдыл. Мах стӕм Джиоты мыггагӕй ӕмӕ нӕ ӕрбатымбыл кодтой мӕнӕ ацы рӕсугъд мадзалмӕ. Организатортӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг сын зӕгъӕм. Уый тыххӕй мӕ ахӕм мадзӕлттӕ нӕмӕнгхъӕуӕг сты абон Ирыстоны. Цӕмӕй нӕ ирон адӕм баиу уой, цӕмӕй нӕ ирон адӕм кӕрӕдзи бамбарой, мыггаджы мидӕг дӕр цӕуы иудзинад. Абон ам ӕрбатымбыл стӕм ӕхсӕнмыггагон турнир Джимайы тыххӕн. Авд лӕппуйӕ стӕм. Куы йӕ фехъуыстам, уӕд адӕмыл ӕртымбыл кодтам, тагъд-тагъд афтӕ стейшӕттӕ кӕнын дӕр байдыдтам. Мӕхӕдӕг зӕгъдам, мӕ дӕр горӕтмӕ ӕрцыдтӕн, цӕмӕй ме мбӕлттӕм фӕкӕсон, сӕ фарсмӕ балӕууон. Фӕсин кӕнджыстӕм кӕрӕдзи фыццаг хатт ацы хабар. Мӕ афтӕмӕй иу кӕнджыстӕм, ӕмӕ та дыккаг аз та ноджы хуыздӕр уыди, низ афтӕ хъуыды кӕн. Ӕз дӕн Козаты мыггагӕй мӕ нӕ настрой у тынг хорз, цӕттӕ стӕм. Ацы ерыстӕ арӕзт сты фыццаджыдӕр, цӕмӕй иудзинад уа алы мыггаджы хсӕн дӕр ма. Мах дӕр ӕй фӕнды Козаты мыггаг, цӕмӕй алы мыггаг дӕр кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх уа ӕмӕ кӕрӕдзимӕ алчи ӕгъдау хӕсса. Командон ӕнгомдзинад ӕмӕ ныхмӕлӕуджыты ныхмӕ фидарӕй лӕууын ирдӕй ӕвдыстой Зассеты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Алчидӕр сӕ ххуыс кодта иннӕтӕн ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ командӕ фӕуӕлахиз уа, уымӕ. Ерысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ се стыр ӕнтыстыты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ дипломтӕй. Ӕрӕмбырдгонд баллтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзау ссис Цыхуырбаты мыггаджы командӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубок ӕмӕ 60 000 сомӕй. Башарабон бирӕ уӕтинтӕ мыггӕгтӕ чидӕриддӕр хайад райста, ахӕм ерыстӕ сты Ирыстоны хъуымӕ суйолоздӕр ӕмӕ сӕмӕ мыггӕгтӕ нӕ сӕмӕй нӕ иу кӕны. Дыккаг бынат бацахсӕг Козаты мыггаджы командӕ хорзӕхджын ӕрцыд 40 000 сомӕй ӕмӕ Хуыбиаты мыггаджы командӕ та 20 000 сомӕй. Ерыстӕ фесты зӕрдылдарӕн къамтӕ сисынӕй, фидар къухрайстытӕй ӕмӕ ахӕм цымыдисон ӕмӕ хӕларадон хъӕзтыты фӕдыл бузныджы ныхӕстӕй. Кокойты Анжела, Бететы Али, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон 7 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.